yn gwrando ar gerddoriaeth. Ydych chi? O, dwi'n dwlu ar y gan ma. Croeso I waw. Son seo hwyl ac I esbri yw gael dy fyd a ti da ni. Wawi, awi, wawi, wawi, waw. Waw! Mae'r hael ar sy'n sgleinio a'r eira oed yn teithio. Wawi, awi, wawi, wawi, waw. Waw! Criw, waw! Hei, awi! Ydych chi'n gwybod sut ydyn ni'n gallu clywed cerddoriaeth? Clistiau. Wel, ie, I ni'n clywed cerddoriaeth a phopeth arall gyda'n clustia. Fi am I chi greu lot o sŵn, iawn? Ewch amdani. Oce. Wel, eich chi bendant yn greu swnllyd sy'n gwybod sut I wneud lot o sŵn. Pan mae sŵn yn cael ei greu a'i glywed, mae rhaid I rhywbeth symud neu dirgrynu. Drychwch, pan dwi'n clapio fy nwylo fel hyn, mae'r symudiadau hyn yn creu tonau sain. Mae tonau sain yn teithio drwy'r awyr ac yn mynd mewn i'r clustia. Y sŵn yn teithio drwy'r awyr a dawnsio i'n clistiau. Dwi'n hoffi gwrando ar cerddoriaeth ac anu waw. Pan mae tonau sain yn cyrraedd y clustia, maen nhw'n teithio lawr twnnel bach cyn cyrraedd rhywbeth sy'n edrych ychydig bach fel drwm. Mae'n taro'r drwm a hefyd rhai esgyrn bach yn y clustia cyn cyrraedd yr ymennydd. Waw! Ein clistiau sydd yn gwrando, y tonau sain sy'n dawnsio, a chredwch chi neu beidio, heb glistiau, gwylio syrthio. Chi'n cofio bod sŵn yn creu tonau sain sy'n teithio drwy'r awyr? Ie. Mae'r spring sbonciog yma yn mynd I ddangos I ni sut mae tonau sain yn teithio. Felly mwsgan a Nel, dwi eisiau chi ddalen dyn, a Nel, pan ti'n barod, gwthio fe I ffwrdd ohono ti. Waw! Allwch chi weld y don yn teithio lan a lawr y spring? Neu hefyd yn gallu clywed pethau. Ie. Dyna'n union sut mae tonau sain yn teithio drwy'r aer. Waw! Chi'n gweld e? Oh, yeah! Chi'n meddwl allan ni wneud sŵn gan ddefnyddio hwn? Fforc diwnio yw hwn. Gwrandewch. Eich tro chi nawr, beth am I ni ddechrau gyda mwsgan a ni fynd lawr y rhes, un ar y tro. Pan ni'n taro'r bwrdd, mae'r fforc diwnio yn dirgrynu. A dyna beth sy'n creu y sŵn. O, a wedyn pan ni'n stopio'r crynu, mae'n stopio. Yn union. Dirgrynu. Dwi'n crynu pan dwi'n oer. Ond, ydyn ni'n gallu gweld e'n dirgrynu'n dda? Na, dim o bobl iawn. Mae'n eitha anodd, yn dywe? Falle, os newn ni ddefnyddio'r platiau yma sy'n llawn o ddŵr, gallwn ni weld y dirgrynu yn well. I ni'n mynd I daro'r fforc yn erbyn y bwrdd cyn roed y mewn i'r dŵr. Oh, waw! Splasio! Mae wedi splasio, mae wedi gwneud sŵn. Ie, mae wedi gweld splasio! I ni wedi wneud i'r dŵr symud drwy gyffwrdd ag gyda'r fforc sydd yn dirgrynu. Gawn ni weld os allan ni wneud y dŵr yma I symud heb gyffwrdd ag Didgeridoo yw hwn, offeryn. A mae fe'n neud sŵn doniol. Chi'n barod?
teithio drwy'r didgeridoo ac yn cyffwrdd y dŵr fel bod e'n symud. Waw, didgeridoo! Didgeridoo. Waw! Be ni'n mynd i wneud? Ni'n mynd i gymryd hwn, a ni'n mynd i wneud cylch gyda fe, yr holl ffordd rownd, a wedyn byddwn ni'n torri fe fel hyn. A wedyn, mae eisiau wneud e fel hyn, fel bod gyda ni gylch sy'n gallu mynd fyna. Ni'n wneud rhyw fath o siap fel hyn. A wedyn, pen ar y top. Os ydyn ni'n gwneud person, beth sydd angen yn nhw? Breichiau. Breichiau. A nawr, ni'n mynd i dorri'r breichiau chydig bach. A ti'n meddwl bydd e'n gallu dawnsio? Na, bydd e ddim yn gallu dawnsio. Ond ni'n mynd i roi chydig bach o blue tack ar y gwaelod fan hyn. A ar yr ochr arall. A wedyn, newn ni dorri hollt mewn i'r cwpan. A lot ohonyn nhw fel yna. Okay. Newn ni roi person bach ar y top a gweld os mae'n gallu dawnsio. Wrth grafu'r ochr, mae tonnau sain yn mynd drwy'r tyllau ac i fyny drwy'r cwpan. Mae'n troi rownd. Mae'r dirgryniadau sain yn symud y papur a'r person. Waw! Dwi'n mynd i ddefnyddio hwn, plat arbennig iawn o fetel. Yn gyntaf, dwi'n mynd i roi ychydig o dywod ar y plat. Mae'r peiriant yma sydd wedi cysylltu â'r plat yn beiriant pŵer, a mae'n neud i'r plat ddirgrynu. Drychwch, mae'r plat yn dirgrynu a mae'r tywod yn symud. A fel tasa fe'n dawnsio. Allai newid faint mae'r plat yn dirgrynu gyda'r peiriant yma. Mae'n gallu dirgrynu mwy, neu dirgrynu llai. Yn dibynnu ar faint mae'r plat yn dirgrynu, mae'r tywod yn symud i lefydd gwahanol ar y plat ac yn gwneud patrymau gwahanol. Ooh, neis. Gwylech Wow! beth sy'n digwydd nawr? Wow. Mae'n mynd dwy linell. Sut mae'n gwneud dwy linell, ddo? Drychwch ar y tywod yn dawnsio. Mae mor cool. Mae tywod yn symud i boman. Mae sŵn yn gallu symud pethau a creu lluniau. Waw! Dwi eisiau bach o awyr iach. Neu, awi iach. Ein byd sy'n troi bob dydd bob awr. I ddarganfod ei hyd a wnam antur nawr. Wawi! Mae hyn yn hwyl! Fi'n joio beicio. Wihi! Fi'n mwynhau ychydig o marfer corff ac awyr iach. Wow! Ond weithiau, mae'r beic yn gallu bod tym bach yn wibbly-wobbly. Ac os dwi'n gadael y beic i fynd, mae fe'n syrthio. Ond, pan dwi'n eistedd ar y beic ac yn symud, mae popeth yn iawn. Ond, pam? Wel, y gyfrinach yw cydbwysedd. Os ydw i'n pwyso gormod ffordd hyn, wow! Bydden ni'n cwmpo. Neu ffordd hyn, wow! Allan ni syrthio. Na pam, mae'n bwysig gwisgo helmed. Pan yn ni'n dysgu beicio, mae fe'n cymryd ychydig o amser a thipyn o marfer, ond mae fe werth e. Whee! Whoa! Sylwch chi, mod i'n dal fy mreichiau i fyny fel hyn wrth i fi gerdded yn ofalus a chydbwyso. Ydych chi'n gwneud hyn pan ych chi'n chwarae yn y parc?
Mae'n helpu ni i gadw cydbwysedd. Credwch yn y beidio, ond mae'n clustia ni yn bwysig iawn pan yn ni'n y parc. Pan yn ni'n beicio, a hyd yn oed pan yn ni'n cerdded a sefyll. Mae'n clustia ni yn neud mwy na gwrando ar sŵn. Maen nhw'n ein helpu ni i gadw cydbwysedd hefyd. Dwi'n gallu sefyll ar un goes, ond sut mae'r corff yn gwybod i gadw'n syth? Ie, mae'r ateb yn ein clustia. Wow! Mae'n clustia ni yn gwybod pan yn ni'n symud, yn troi, yn plygu, neu yn sefyll yn syth. Mae'r clustia yn anfon neges i'r ymennydd i ddweud pwys am mwy ffwr hyn, pwys am mwy ffwr hyn, neu i sefyll yn syth, fel bod ni ddim yn syrthio. Mae gyda ni gyd glustia clyfar. Wow! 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 Ein clustiau sydd yn gwrando. Y tonau sain sy'n dawnsio. A chredwch chi neu beidio. Heb glustiau, gwylio syrthio. Mae Jack a Dad yn neud arbrawf bach. Allwch chi wneud hyn adre, ond mae'n bwysig cael help oedolyn. O na! Os na wenyn yn bzz iawn o gwmpas osian. Mae'r deis yn symud tu fewn i'r balŵn ac yn creu sŵn bzz fel gwenyn. Wow! Harmonica yw hwn. Fyddech chi'n hoffi gwybod sut i wneud un gallai, gyda help oedolyn wrth gwrs. Yr oll fydd angen fydd 2 ffon lollipop, y siap yma, band elastig mawr, 2 band elastig bach, gwelltyn a siswrn. I ddechrau, rhowch y band elastig mawr ar hyd y ffon lollipop fel hyn. Yna, gofynnwch chi oedolyn dorri 2 ddarn o welltyn rhowch y gwelltyn cyntaf o dan y band elastig fel hyn. Rhowch ffon lollipop ar ei ben a clymwch y cwbl gyda'i gilydd gan ddefnyddio'r band elastig bach. Dyna ni. Rhowch y darn arall y welltyn yn y canol ond tro 'ma ar ben y band elastig. Dyle fe edrych bach fel brechdan, gyda 2 welltyn yn y canol. Clymwch y pen yma hefyd gyda'r band elastig arall. A dyna ni. Ond a fydd e'n neud sŵn, chwythwch yn ysgafn i mewn i'r canol. Ydy, mae'r band elastig mawr yn symud wrth i fi chwythu. Ydych chi'n cofio beth yw'r gair i ddisgrifio'r symudiadau yma? Ie, dirgrynu. Os ydw i'n chwythu'n ysgafn, ac yna yn chwythu'n galetach, mae'r sŵn yn newid. Gwrandewch eto. Waw! Wow! Mae'n rhaglen swnllyd ni bron ar ben.
Yn dyw yn anhygoel sut mae sŵn yn dawnsio gwmpas yr awyr I mewn i'n clistiau. Criw waw, beth ych chi feddwl? Wow! Son se o hwyl ac I esbri yw gael dy fyd a ti da ni. Wawi, awi, wawi, wawi, waw. Waw! Mae'r hael ar sir yn sgleinio, a'r eira oed yn syrthio. Wawi, awi, wawi, wawi, waw. Waw! Y gwynt sy'n chwythu, y glaw sy'n glychu, I gyd yn wawi, awi, wawi, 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 waw. Waw! Mae popeth sy'n ein byd ni, pob cynffon pawen pryd, yn wawi, awi, wawi, wawi, waw. Waw! Pob llygad